Welcome everyone, and thank you for joining us today. This is the second session of Precocity Capitalist. इस बार हम फोकस करने वाले हैं Python पे, and Precocity Capitalist is really privileged to have Rohit Bhaiya with us. He's going to teach us and explain to us how to start and how to learn Python as well as its applications. We all know the future potential of Python in today's world. So let us start. Bhaiya, stage is yours. Hello everyone. My name is Rohit and currently I am a third year integrated master's student in mathematics and computing at BIT Mesra. And mainly I am interested in source things. So that's why I am associated with the Julia language under the sub organization of this organization. Like if I talk about SciML and Julia data. And in SciML, I am working on some interested scientific machine learning projects like neural PD and surrogates. And if I talk about Julia data, then I am working on data frames framework. Like you all have heard about Pandas framework, which is a Python library. And same thing like we use data frames for our tabular data, okay, where we analyze the data which is in the frame in the form of tabular. Okay, so now in this session, I will talk about Python and what are the applications of Python. So let's continue. Okay, so today's session is mainly focused on Python and its application. So it's my basic introduction, and you all know about me, I guess, right now. So what will contain today's session? So I will talk about like what is Python and about its feature, and a simple hello world program, like how we will run a simple program in Python in comparison to other language. If I talk about like C++, Java, and Julia, and some other languages, okay, and more features in Python and comparison of codes in C++, Java, and Python, and applications for Python, etc. So like let's talk about like what is Python. So all we know like Python is a high level programming language. Okay, obviously I'm not talking about Snake as you can see here. Like mostly people think that Python is the name. Python is people are talking about Snake. Like whenever we से पाइथन ओके सो लाइक जो लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं ना वो हमेशा ये सोचते हैं कि हम लोग स्नेक का नाम बोल रहे हैं ठीक है इसी तरह से यदि हम जूलिया का बोला तो लोग समझते हैं कि हम किसी लड़की का नाम बोल रहे हैं लास्ट सेशन में जब मैं ये अपना सेशन हो रहा था डेटा साइंस समिट का तो वहाँ पर जो जूलिया स्पीकर्स आए थे तो जब उन्होंने जूलिया के बारे में बोला लाइक वी गॉट मैनी क्वेश्चंस लाइक हाउ ये नेम आपने कैसे सोचा लाइक जूलिया ही क्यों जूलिया तो एक लड़की का नाम है तो नेम कभी मैटर नहीं करता है लाइक नेम कुछ भी हो सकता है हमेशा मैटर क्या करती है उस लैंग्वेज की फंक्शनैलिटी क्या है उस लैंग्वेज का स्कोप क्या है लाइक व्हाट बेनिफिट्स वी आर गेटिंग फ्रॉम दैट लैंग्वेज ओके so if I talk about Python's functionality then Python is a clear and powerful objective oriented programming language and in compared to Perl, Ruby, Scheme, Java or C has it's a very fast and scalable. So that's why in today's world, Python is most popular in comparison to other languages. And if I talk about features of Python, then it has very elegant and easy syntax. Like we can learn very easily this language in comparison to C and C++. I think आप सभी लोगों ने अभी तक C और C++ का यूज किया होगा अपनी कॉलेज लाइफ में आई गेस सो नहीं किया होगा तो आगे आगे अभी आप लोग यूज करेंगे कि जो हम लोगों का सेकंड सेमेस्टर या फर्स्ट सेमेस्टर होता है वो मोस्टली सी के ऊपर ही जब प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का कोई भी कोर्स पढ़ोगे ना तो वहाँ पर सी के बेस पर ही लोग आप लोगों को पढ़ाए वो टीचर्स आप लोगों को पढ़ाएंगे ओके so like it uses an elegant syntax and making the programs like we write easier to read like whatever programs we write it's a very easy to read and understand यदि आप लोग कोई भी एक सिंपल प्रोग्राम उठाएंगे ना थोड़ी सी भी आप लोगों को किसी भी क्या बोलते हैं प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम सॉल्विंग की नॉलेज होगी तो आई गेस आप तुरंत ही पिक कर लोगे यदि किसी भी पाइथन प्रोग्राम को देखोगे कि लाइक इस पर्टिकुलर लाइन में क्या हो रहा है या फिर इस लूप का क्या मतलब है यहाँ पर एटसेट्रा एटसेट्रा ओके एंड यदि हम इसके यूज के बारे में बात करें देन इट्स अ वेरी
easy to use. Like it's a very easy language, and it's a Python and Julia is very easy to learn. There are not too much difference in terms of syntax. Okay, like यदि मैं syntax की बात करूँ, then Julia and Python दोनों का ही syntax बहुत ही ज़्यादा easy है. So आप लोग बहुत ही easily इस language को सीख सकते हैं. Okay, if I talk it has a very large standard library that supports many common programming tasks such as connecting to a web. If I talk about like web development or searching text with regular expression and reading and modifying files. Okay, and you can run any Python program in any operating system. Like it can be your Mac or Windows, Linux, and Unix. The main reason mostly these operating systems somewhere use Python language as well. तो ये तो पता ही होगा यदि कोई चीज़ हम लोग यूज़ करते हैं, तो फिर उस चीज़ के बारे में यदि हमसे कुछ पूछा जाएगा, ठीक है? तो उस चीज़ को हम ईज़िली आंसर कर सकते हैं। इफ आई टॉक अबाउट अवर डेली रियल लाइफ, यदि हम तुमसे बोले हैं ये 2 प्लस 2 कितना होता है? ओके, क्योंकि तुम लोगों ने ये पढ़ा है और आप लोग ये डेली कैलकुलेशन कर रहे हैं मैथ्स में, देन यू कैन ईज़िली आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन दैट 2 प्लस 2 इज इक्वल्स टू 4. गॉट इट नाउ? Then if I move further, it's a completely free language in two ways. Like first, it doesn't cost a single penny. If It means like it's a completely open source. It has been developed by open source contributor. ऐसा नहीं है कि इसे Microsoft ने बनाया हो या फिर Google ने बनाया हो. बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी से देयर हैड बहुत सारे जो भी कंट्रीब्यूटर्स थे उन लोगों ने कोलैबोरेट किया एंड किसी एक पर्टिकुलर पर्सन ने पहले इस प्रोजेक्ट को लीड किया जब अदर पर्सन्स को लगा कि हाँ ये टेक ऑफ कर सकता है ये या ये काफी अच्छा इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट है आने वाले फ्यूचर में काफी यूजफुल होगा तो जो अदर कंट्रीब्यूटर्स थे दे आल्सो केम टू कंट्रीब्यूट इन दिस प्रोजेक्ट. Okay, and secondly, it can be freely modified and redistributed. Modified means like if you want to modify any single line of code or any कोई भी तुम्हें किसी भी लाइन का या सिंटैक्स जो जो कुछ भी कोड तुम्हें चेंज करना है ऐसा लग रहा है कि जैसे कि मान लो मैंने कोई एक प्रोग्राम लिखा. ओके, इन दिस प्रोग्राम वी हैव अराउंड 50 लाइन्स ऑफ कोड फॉर आवर प्रॉब्लम. तुम्हारे दिमाग में आप लोगों के दिमाग में कोई एक ऐसा आइडिया है दैट यू कैन रिड्यूस that 50 line program code in 20 lines. Okay, so this mean like it can be freely modified. आप लोगों ने उस प्रोग्राम को मॉडिफाई किया एंड देन यू विल अगेन पुश दैट पर्टिकुलर कोड टू दैट पर्टिकुलर प्रोजेक्ट. सो जो कोई भी उस प्रोजेक्ट का मेंटेनर होगा तो देन वो आपका पुल रिक्वेस्ट रिव्यू करेगा. यदि ये सही तरह से वर्क कर रहा है देन ही विल श्योरली मर्ज योर पुल रिक्वेस्ट. So that's why we said here it can be freely modified. If I talk about distributed, after distributing, yeah, so after modifying, it means तुमने कोई प्रोग्राम मॉडिफाई किया, अब तुम्हारा कोड वो तुम्हारे एप्लीकेशन में यूज हो रहा है. It means that particular program or that particular application is being redistributed. Got it now? So these were the features of Python. And if I talk about a simple program, like if I say you have to print hello world in C language, then I guess you will have around 4 to 5 lines of code. You will import some header files like has include stdio.h and some in curly braces, and you will write printf hello world. Then you will return some statement, etc. So it took around more than 4 lines. In Python, we can simply print hello world in just one line. Print hello world. You will got your output. And if I talk about what extra features it has, if I talk about it's a variety of basic data types available.
Then it has it has numbers, strings, lists, and dictionaries. And you will know about list and dictionaries when you will see some tutorials on Python. Okay, और ये नंबर और स्ट्रिंग के बारे में तो आई गेस पहले से ही पता होगा यदि तुम लोगों ने सी और सी प्लस प्लस यूज किया होगा या जावा जो कुछ भी. One more benefit of Python, it supports OOPS, which we call object-oriented programming, which you will learn in your further semester. The main benefit of OOPS because it comes with classes and multiple inheritance. It means like in a single program you can create multiple classes and you can use multiple inheritance. Okay, and your code can be grouped into modules and packages. Modules mean like you write more than 100 plus lines code. Okay, and this code means this code that code has some functionalities. You can convert your that code into a module, like something I talk about in Julia, like how we create modules. So we simply give the name, like whenever we call any package, so we simply use using and our particular package name. If I talk about our data frames, then we will simply call using data frames. And there is something in Python as well. In Python, we do import and that particular package name. Like whenever you want to call that particular package in your program, in your problem. If I talk about like you are analyzing some data and you have to import pandas and NumPy library. Okay, so what you will do, you will just simply call import pandas and enter, and again import NumPy. Okay, then you can use the functions of pandas and NumPy in your further code. Okay, and if I talk about like modules can be made in C or C++ or any other language, the main benefit of Python is you can make your modules in any of these three languages, C, C++, or any other language. And it has automatic memory management. And if I talk about like C और C++, तो तुम लोगों को like memory allocate करना पड़ता है, कैलोक मैलोक इन सब का यूज करके. नहीं अभी पढ़ा होगा तो आगे पढ़ोगे इस चीज के बारे में. It also frees us from manually allocate and free memory in our code. Like as I previously said, in C or C++, we have to allocate memory. Okay. And in Python, it just do automatically. Like so, you won't have to use malloc or free, which we use in C. So the main benefit of and features of Python. Okay, so if I talk about like where Python is being used, so Google is using Python, like the Google search engine is using mostly 30 to 40% Python in its code base, I guess so. I will have to search about it in Google so you can figure out later about it. Same thing goes with Facebook, Yahoo, and NASA, YouTube, Dropbox, and Quora, Mozilla. They are the some big organizations, big multinational companies which uses Python. There are thousands of companies which also uses Python. I can't give the name of every company, so you can search about it in the Google itself. Now, if I talk about like how we write Hello World program in C++, Java, and Python, as you can see here, as I had mentioned, like in C++, it take more than 4 to 5 lines, and in Python, the same goes with Java. Python we can just simply print hello world. And if I talk about like swipe numbers, like I have another example. Like if I say you have to swipe two numbers, write a program to swipe two numbers. कोई एक बंदा होगा वो C++ में लिख रहा होगा, दूसरा होगा वो जावा में, and तुम Python यूज कर रहे हो, so like which will be faster and easier. So like you can simply see here, like you can write code Python
swap two numbers in just, I guess, within 10 seconds comparison to C++ and Java. So it's a, in fact, I would like you have to just print some pattern. Same thing goes pattern. So you can just use four lines of code to print a pattern. I can't show you output right now. I forgot to put the output image as well. I should put the image, but like after completing the session, you can run these codes in your own computer, or you can use any online IDE as well. You don't know like how to install Python like this. Like I think you should learn. Like you can easily search some basic tutorials on YouTube, video tutorials, and if you want to follow some text-based tutorials, then I think Medium is the best thing where you can find all types of tutorials. Like if I talk about you want to learn Python, then just search Python tutorial on Google. So like it will surely give you some beneficial results from where you start Python journey. But in the end, I will also provide you some tutorials like from where you can learn this language. If I if I'm not able to provide the tutorials today, then I will put the links in the channel after today. And if I talk about like what are the applications of Python, so you can simply like you can use Python in your web development work as well. There is a framework in Python which we call Django and Flask. Django is a like difficult framework to learn or to imply in comparison to Flask. Flask is very easy. Okay, so that's why we called it here. It's a micro framework, and you can use Python in your internet protocols as well, like in HTML and XML, or in your email processing. Okay, so there are more libraries in Python are available right now. लाइक ये आप लोग जानते होंगे आप लोग जो रिक्वेस्ट भेजते हैं लाइक जैसे कि मान लो आप लोगों ने किसी एक वेब पेज पर सर्च किया जब आप लोग किसी एक उस वेब पेज की लिंक पर क्लिक करते हैं तो वो क्या करता है वो तुम्हारी रिक्वेस्ट को सर्वर के पास फॉरवर्ड करता है ठीक है जब सर्वर तुम्हारी क्वेरी को चेक करता है एंड कॉम्प्लेक्सिटी क्या बोलते हैं उस प्रोग्राम की कॉम्प्लेक्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि लाइक वो सर्वर तुम्हें कितनी जल्दी तुम्हारी रिक्वेस्ट को रिस्पॉन्ड कर रहा है जितनी जल्दी सर्वर रिस्पॉन्ड करेगा उतनी तुम्हारी प्रोग्राम की कॉम्प्लेक्सिटी कम होगी मतलब कि जितनी तुम्हारी प्रोग्राम की कॉम्प्लेक्सिटी कम होगी उतनी जल्दी तुम्हारा सर्वर रिस्पॉन्ड करेगा और यदि तुम्हारा सर्वर लेट रिस्पॉन्ड कर रहा है इट मीन्स लाइक तुम्हारा प्रोग्राम बहुत ही बेकार है जो भी तुम्हारा कोड बेस तुमने जो भी लाइक फीचर या जो भी तुम्हारा स्टाइलिंग कोड है जैसे भी तुमने कोड लिखा बहुत ही बेकार लिखा हुआ है तो यू विल नीड टू इम्प्रूव इट so when you will do more practice, then I am pretty sure you will learn about it more. Like how can you write an efficient code and scalable code. Okay, and it has a very web scraping, very good web scraping library, which we called Beautiful Soup. When you will do web scraping in your data science journey, like if you want to be a data scientist, then I guess कि आप लोग वेब स्क्रैपिंग वगैरह जरूर सीखेंगे योर इनिशियल स्टेज like how to prepare a scraper or how to scrap data from website like Amazon okay, and from Quora something like this and Reddit okay and so like if I talk about like Google Python provides the power behind the most popular search engine in the world um, named Google we all know about it right now it is the most popular search engine I don't think so इसकी प्लेस कोई ले पाएगा आने वाले फ्यूचर में बट एक टाइम ऐसा था जब माइक्रोसॉफ्ट ने इसको टेक ओवर करने का ट्राई किया हम लाइक क्या चलो तुम लोगों को एक इंटरेस्टिंग स्टोरी सुनाते हैं जब सुंदर पिचाई ने एज अ प्रोडक्ट मैनेजर गूगल को ज्वाइन किया था तो उस टाइम पे क्या था लाइक गूगल एज अ सर्च इंजन तो वर्क कर रहा था बट गूगल का खुद का जो आज अपन लोग
गूगल क्रोम यूज़ कर रहे हैं ना, खुद का ब्राउज़र नहीं था। यहाँ पर मतलब कि खुद का ब्राउज़र होने से क्या फ़ायदा है? लाइक यदि हमारे पास खुद का ब्राउज़र है, तो जो हमारा सर्च इंजन है, उस सर्च इंजन को हम उस ब्राउज़र में एज़ अ डिफ़ॉल्ट सेट कर सकते हैं। तो जब भी कोई यूज़र सर्च करेगा उस ब्राउज़र के थ्रू, तो उसकी क्वेरी हमारे सर्च इंजन के थ्रू ही जाएगी। हमारा सर्च इंजन अभी क्या है? गूगल। लाइक इफ आई टॉक अबाउट लाइक देयर वर एट दैट टाइम देयर वर 3 सर्च इंजन्स याहू, गूगल एंड बिंगो। बिंगो के बारे में पता होगा ना, लाइक इट वाज़ द सर्च इंजन ऑफ माइक्रोसॉफ्ट, आई गेस, आई एम नॉट रॉन्ग। ओके। तो जब सुंदर पिचाई ने एज़ अ प्रोडक्ट मैनेजर जॉइन किया, तो उसने जो उस टाइम पे चीफ एग्ज़ीक्यूटिव ऑफिसर था गूगल का, कोई एक फॉरेनर ही था, मुझे नेम याद नहीं है। उस टाइम पे इसका प्रोटोटाइप रखा कि मुझे अपना खुद हम लोगों को अपना खुद का सर्च इंजन बनाना चाहिए। बट जो उस टाइम का करंट सीईओ था, उसने मना कर दिया कि लाइक आई डोंट थिंक सो, लाइक इट विल बी टू मच यूज़फुल। तो लेकिन फिर सुंदर पिचाई नहीं माने। वो उस टाइम जो गूगल के डेवलप मतलब कि अ, गूगल का फाउंडर था लैरी पेज एंड सर्जे ब्रेन, तो वो उन लोगों के पास में गया, अपना आइडिया रखा, वो लोग एग्री हुए। तो काम करना, और तब काम करना इन लोगों ने स्टार्ट नहीं किया था। ओके। तो कुछ दिन बाद एक लाइक बड़ी घटना, कि यहाँ बड़ा इंसिडेंट हुआ। माइक्रोसॉफ्ट ने क्या किया, रातों ही रात में जो उस टाइम पे माइक्रोसॉफ्ट के ब्राउज़र में बोलते हैं अपन लोग, जो एक्सप्लोरर यूज़ कर रहे हैं ना, तो ब्राउज़र में उस टाइम पे गूगल था डिफ़ॉल्ट सर्च इंजन। माइक्रोसॉफ्ट ने क्या किया, गूगल को हटा के गूगल का जो सर्च इंजन हटा के अपना बिंगो डाल दिया। 24 घंटे के अंदर-अंदर गूगल के सर्च इंजन से मोर देन 80 मिलियन यूज़र्स गायब हो गए। जब ऐसा हुआ ना, तो जो उस टाइम का करंट सीईओ था, उसके ऊपर बहुत प्रेशर आया। लाइक एक साथ यदि हम लोग इतने सारे कस्टमर्स खो देंगे, तो हम लोगों के लिए कितना बुरा होगा, हमारा बिज़नेस कितना डाउन हो जाएगा। फ्यूचर में हम लोग कुछ ग्रोथ नहीं कर पाएँगे। तो तुरंत ही उसका प्रोटोटाइप लोगों ने अप्रूव किया, और जो भी टीम थी उस टाइम पे कॉम की, उन लोगों ने रातों-रात वर्क किया, लाइक 3 महीने के अंदर-अंदर, आई गेस 3 महीने मैक्स टाइम था। लोगों ने अपना खुद का क्रोम ब्राउज़र बना दिया। एंड देन इन अपकमिंग 2 to 3 months again, they gained their all users. So that was the journey of Google Chrome and Sundar Pichai. वहाँ से सुंदर पिचाई का प्रमोशन हुआ, एंड आफ्टर इट्स लाइक ही हैड आल्सो कंट्रीब्यूटेड इन द प्रोडक्ट नेम्ड गूगल ड्राइव and Gmail and Google search engine and Android operating system. So now, as you can see, he is the CEO of Alphabet, which is the head company of the like subsidiary of some other companies of Alphabet, like Google, DeepMind. There are some other companies as well comes under Alphabet. Okay, so now if I talk about like some more applications for Python, like we use Python in scientific computing and numerical computing as well. So like there is a famous package available for mathematics, science and engineering. The name of that package is SciPy. You will search about it in the Google, then you will find plenty of information about it. Okay, and we use Python in Raspberry Pi as well to design robots. Like यहाँ पर किसी को रोबोटिक्स में इंटरेस्ट होगा, तो like that person will surely use Python and C++ mostly. His भैया yeah. कुछ कुछ डाउट्स आया है। Okay, like can we take after completing this PPT? हाँ हाँ हाँ, ओके ओके फाइन है। Like at the end of 10 to 15 minutes. Okay. And for our daily analysis and modeling library, we use pandas. Okay, there is the use of Python in desktop graphical user interface as well. Windows जो अपना बनाया गया है ना, वो पाइथन का भी यूज हुआ है। लाइक देयर इज अ GUI library available which we call TK, and another library is Kiwi for writing a multi-touch application. As you can see in robotics, like Raspberry Pi can be used as brain to the robot to perform various actions and to react to the environment, including Raspberry Pi can be done using Python. Like when we'll learn about robotics, and we'll surely use like these hardwares to train your robot.
and it is the basic interface of our GUI, like how it look like. Okay. And there are other application of Python as well. In backcrawling, we use Python. Okay, like there is a library like Beautiful Soup, जो कि मैंने अभी इससे पहले नाम बताया था इसके बारे में. And there are web development frameworks available named Django and Flask. And you use Python libraries for your data structure and algorithms work. You can use Python to develop plugin or your own libraries as well. And there are some more applications of Python. Uh, Python का data science में बहुत use है. Like when you will learn about data science, then you will surely know about it. Okay, if you will have some knowledge of machine learning, AI, and you can implement these algorithms. Like these algorithm means machine learning or deep learning algorithms in Python or any other language as well. If I talk about like Julia, C++, okay. The TensorFlow framework is mainly based on C++ and Python, which we currently use for our deep learning task, TensorFlow and PyTorch. And you can use Python in your networking task as well, like implementing some protocols in SMTP, FTP, HTTP. You will learn about these protocols when you will read about networking. We also use Python in our cryptography work. There are some algorithms available in cryptography. The name of those algorithms are RSA algorithm, RC4, and DES. And like you can use Python in computer vision as well, like which is the application of deep learning. There are other applications of deep learning as well, NLP and computer vision and speech recognition or recognition will come under NLP, I guess. So you will find about it later. So what we do in computer vision, we just recognize faces after training some models. Okay, we can find their age, like gender, color. Okay, these all categories we can define using TV. And machine learning, we also use Python to predict stocks, fingerprint identification, space detection task. There are a few more applications of Python as well in artificial intelligence, like simple AI or easy AI. Talk about like games. You can in game development you can use Python and C++ both. Okay, Pygame, which is a like a few are very popular. Pixelman, Too Many Troopers. These are the name of games which has been written in Python. Pygame looks like this. Just comparison of with some other language. So as you can see, Python is on the top. Like number of uh, top 39 US computer science departments that use each language to teach introductory courses. मतलब कि इन लोगों ने जो भी 39 US कंप्यूटर साइंस के डिपार्टमेंट्स थे वहाँ पर सर्वे किया तो they found like these departments mostly use Python. सर्वे like 2014 का है तो अभी अपडेटेड सर्वे मैंने पेस्ट नहीं किया मेरे पास डेटा नहीं था सो दैट्स व्हाई आई पुट ओल्डर सर्वे बट न्यूअर सर्वे में कुछ और ही आउटपुट होगा तब भी पाइथन you will be able to see Python on the top. Okay, there are some other interesting applications like a great fan of TV series or an cricket lover have a messy collection of folders, get news updates and got many movies. Netflix also use Python and a few more applications. I will share this slide so you can download applications from this slide. So, like whenever you want to wish someone happy birthday automatically, you can code your program in Python. जैसे कि मान लो आप लोगों ने देखा होगा जब फेसबुक का नोटिफिकेशन आता है ना भी उस बंदे का हैप्पी बर्थडे होता है तो हम लोगों के पास में नोटिफिकेशन आ जाता है तो दैट कोड हैज बीन रिटन इन पाइथन so it was all about Python application. Now if you will have any doubt
and I am here to take those doubts. And after 1 hour or 2 hour, or maybe like tomorrow, I will share some materials like from where you can learn Python. So you can just follow one by one link like that. Like जैसे कि मान लो मैंने particularly कोई 5 links share की. So try to complete those courses from beginning or those tutorials from beginning. ऐसा नहीं करना कि like किसी tutorial में सीधा jump कर ले या 4 में. If you like follow one by one, I am pretty sure you will gain some very like important thing, okay, and you will do some productive thing. कि ऐसे jump करोगे यहाँ वहाँ, then you won't be able to learn and life. So okay, now I am open to take questions. Please someone can pass on the questions or I will have to see. Yeah, भैया passing. Okay. Oh, just भैया wait a minute. I can answer. yeah. Right. Okay, so the question is pointer initialize kernel. Don't use pointers in Python. ये सब only C and C++ के inside ही है. It will be better if you can ask your questions to turn on the. I guess it will be very interactive. Because then I will know like you got your answer or not. The next question is from D Mentor. This question is like, what are my views on Python scope in upcoming future projects? Okay, तो Python का scope खत्म नहीं होने वाला है. I guess upcoming 10 to 15 years. Don't worry about it. There will be a lot of scope of Python in every field. If I talk about like data science, web development, or even in your research projects. Okay, But ping is I have a question कि ये uh, पाइथन का यूज ये डिस्करेज क्यों किया जाता है? can use Python in computer programming as well. But the main benefit of C++, like it's a very fast when it comes to write some problem solving code. So like अच्छा. you will found mostly programmers or computer programmers use C++ in comparison to Python. But you can also write your code in Python as well. Like there is a library named standard template library. In that library, every algorithm has been implemented. What you can do, like just I am giving you a problem. Okay, you have to just sort an array. Okay, what Okay. you can do using that particular library or that particular language, you have to just call that sort function. Okay, Yeah. not you won't have to imply the whole sort algorithm in C++. Like easily you can call sort function and you can solve your problem easily. That's the main benefit अच्छा. of C++, I guess so. Yeah. Are you satisfied? Yeah, भैया. Yeah, okay. AI is better या फिर data science is better as a like You like Python के लिए? look. Data science is the name of this complete field. There are Okay. subfields of artificial intelligence, okay, which we अच्छा. call machine learning and deep learning. If you want Okay. to be a data scientist, then you should have knowledge about machine learning as well, deep learning as well, and data analytics as well. Okay. Okay, then you will be called like you are a data scientist, अच्छा. Okay. Okay. I So, guess. have any more questions? Yeah. कुछ भी पूछ सकते हो like तुम्हें like कौन हाँ. से फील्ड में जाना हाँ. चाहिए डेटा प्रशांत कुछ भी पूछ रहा पूछ था. लो like as you know like I am also the
learned GenSec at STS BIT Mesa. So you can also ask about data science, and you can also about research and development. Is previously I had worked at Massachusetts Institute of Technology, USA, and I had also worked as a research intern at University of Bristol and IIT Delhi, where I had worked on natural language problem. You can ask anything. भैया मैं पूछ रहा Not like था कि जैसे पाइथन हाँ सब जगह आजकल यूज हो रहा है, एआई में, एमएल में, वेबडी में भी, मतलब बैकएंड में तो पाइथन यूज होता है। एंड्रॉइड डेवलपमेंट में क्यों नहीं यूज होता पाइथन? देखो एंड्रॉइड मतलब डेवलपमेंट एंड्रॉइड में क्योंकि देखो पूरा का पूरा ओके ओके कॉटलिन, फ्लटर और जावा में चल रहा है, उसमें पाइथन क्यों नहीं आया अब तक? देखो द मेन रीजन क्योंकि जो तुम्हारा एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम आई गेस वो बनाया गया था 1 मिनट लैंग्वेज ऑफ okay as you can see here the code behind Android operating system they had used Java for user interface and for core part they had used C++ and then for some other language but mainly part was written in Java, C and C++. So I think it's an thank you everyone and thank you to organizers as well for calling me. Thank you, Bhaiya, for coming here. This is the end of our session, and thank you everyone who joined us.